Selamat malam buat seluruh masyarakat Kabupaten Tebo, masyarakat Provinsi Jambi, terkhusus masyarakat 12 kecamatan yang ada di Kabupaten Tebo, juga masyarakat Kecamatan Rimbo Ilir, Kabupaten Tebo. Informasi yang bisa kami sampaikan buat kawan-kawan semuanya pada malam hari ini, hari Senin tanggal 8 Mei 2023, kembali saya memberikan informasi lokasi dan arena MTQ Porak-Poranda terhantam angin kencang disertai hujan lebat. Informasi yang bisa kami sampaikan buat kawan-kawan semuanya bahwa gelar MTQ ke-19 tahun 2023 hari ini sudah sampai kepada puncak, dan pada malam hari ini direncanakan PJ Bupati Tebo Haji Aspan ST akan menutup secara resmi gelar Musabaqah Tilawatil Quran yang ke-19 tahun 2023. Seperti video yang bisa kita lihat secara sekilas, bahwa inilah situasi yang ada di lokasi arena MTQ ke-19 Kabupaten Tebo yang ada di lapangan bola Desa Karangdadi atau Blok C, Kecamatan Rimbo Ilir, Kabupaten Tebo. Kabar yang mengharukan terjadi bahwa sekitar pukul setengah 6 dengan waktu yang sangat pendek, sekitar 10-15 menit, ternyata arena utama yang berada di lokasi ini terhantam oleh angin kencang disertai hujan lebat, sehingga beberapa tenda utama di samping miniatur masjid atau mimbar utama Porak-Poranda tertimpa atau terterjang angin kencang ini. Informasi yang bisa kami sampaikan, maka pada malam hari ini saya langsung menghubungi salah satu panitia, yakni bagian humas daripada gelar MTQ ke-19 tahun 2023 ini. Saudara Bagas membenarkan bahwa sekitar pukul setengah 6 tadi itu untuk lokasi utama ataupun dekat dengan panggung utama MTQ ke-19 Kabupaten Tebo itu tertimpa atau terterjang angin yang sangat kencang disertai hujan lebat, sehingga bisa kita lihat situasinya untuk kanan kiri daripada panggung utama ini sendiri itu untuk tendanya roboh. Akan tetapi terkait ada insiden dan kejadian ini, maka saya bertanya kembali kepada bagian humas daripada Musabaqah Tilawatil Quran ke-19 ini. Beliau mengatakan bahwa untuk gelar penutupan malam hari ini tetap dilakukan, dan insya Allah PJ Bupati Tebo akan menutup secara resmi. Itu saja yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan informasi ini bermanfaat untuk semuanya. Perlu kita ketahui bahwa gelar Musabaqah Tilawatil Quran yang ke-19 ini diikuti oleh 12 kecamatan yang ada di Kabupaten Tebo, dan pada malam hari ini adalah sesuai dengan jadwal tanggal 4-8, maka pada malam hari ini akan dilakukan penutupan. Mudah-mudahan tidak ada hal-hal yang tidak diinginkan terjadi, dan kita tetap optimis bahwa gelar penutupan MTQ ke-19 Kabupaten Tebo tahun 2023 akan segera bisa ditutup dengan sukses dan tentunya menghasilkan para kafilah yang benar-benar berprestasi. Itu saja, selamat malam, sukses selalu untuk negeri, salam. Aku begini udah video sih.